Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on se retrouve pour un pack opening, donc voilà, sur Clash of Clans, voilà. Voilà. Donc là je suis en train de faire un pack opening, voilà. Donc c'est parti, on va commencer. What? Mais ok, on aura peut-être une carte légendaire. Alors, qu'est-ce que c'est qu'on ah, le mineur. La possum. Voilà. Pas grand chose. Oh, cool. Esprit glace, cool. C'est le cochon. Gargouille. Attention. Sorcier. C'est quoi ça, lave golem? Nani? On va passer aux autres. What? What? Yay! Les gens! J'ai bugué. Bon, attendez, on va relancer. Mon jeu, il a freeze! What? Attendez, ça va. On va relancer la game. J'ai un Happy Mode, c'est pour ça que j'ai autant de trucs. Oui, donc. On va prendre celui-là. On va prendre celui-là. Dis-moi en commentaire lesquels sont les meilleurs. Les nouvelles cartes. Je préfère celui-là. Je préfère ce qui est nouveau. Je préfère ce qui est nouveau. Ah! J'aime bien cela. Attention les cartes légendaires. Celle-là parce que c'est une meuf. Voilà, j'aime bien les meufs. Bon, on va quand même un peu des trucs, hein, écoutez. On va un peu mettre des trucs légendaires. On a une Shelly. On va mettre celle-là. On va utiliser celle-là. Je les trouve plutôt bien celle-là. On va utiliser celle-là. Il y a vraiment des cartes bizarres. Hein. Nul Clash, nul Royal. What the fuck? On va continuer le pack opening. Débloquer. Là. Oh, une grisseuse, yes.
1% les gens. Bon, on sera à la fin de cette vidéo. Bye bye.